i am Bolehkah menulis satu ayat Quran di atas kertas? Contohnya Yasin ayat 58, surah Az-Zumar 73, surah Ar-Ra'du 24, surah Al-Qadar ayat 5. Ayat-ayat ini ditulis di atas empat gelar kertas. Dampal pada setiap penjuru rumah. Betul ke kaedah itu boleh mengelak daripada wabah penyakit dan bencana? Ya ayuhallazina amanu. Hai orang beriman. Idza al Qur'an kalau Qur'an dibacakan fastami'u lahu dengar baik-baik wa ansitu diam la'allakum turamun mudah-mudahan kamu mendapat rahmat kalau kamu mendengar bacaan Qur'an diam mudah-mudahan kamu dapat rahmat sedangkan mendengarnya saja dapat rahmat apalagi membacanya itu membaca bagaimana kalau menulis Majmu' Fatawa Ibnu Taimiyah Kenapa Ustaz ni sikit-sikit Ibnu Taimiyah, sikit-sikit Ibnu Taimiyah? Sebab yang banyak membinahkan, ni kan yang ikut Ibnu Taimiyah. Maka kita pakai patua guru dia. Kata Ibnu Taimiyah, kalau dituliskan, dituliskan ayat di kertas, dituliskan ayat pada mangkuk. Tuliskan ayat pada mangkuk dengan tinta, dawat, tapi dawatnya tak ada racun. Selepas dituliskan itu, lalu disiramkan air lalu kemudian airnya diminum maka boleh untuk istisfa. Oh itu kan ulama belakangan. Bagaimana dengan kalangan salaf? Abdullah bin Abbas kata Abdullah bin Abbas dituliskan dituliskan ayat di kertas, dituliskan ayat di kertas, lalu kemudian dituliskan ayat di kertas, lalu kemudian dimasukkan ke dalam ke dalam air, lalu air itu lalu kemudian air itu diminum diminum pada orang yang akan melahirkan anak diminum untuk memudahkan dia lalu kemudian orang memilihlah ayat-ayat yang bersesuaian namanya tayamun tayamun artinya mencari yang bersesuaian ah, dituliskan orang ayat di situ tok guru ayat apa yang tok guru tuliskan tadi dia tengok baca idza zulzilatil ardu zilzalaha apa hubungan dengan orang melahirkan wa akhrajatil ardu azqalaha Sebagaimana keluar isi dalam perut bumi, keluar pula lah anak dari perut istrimu kata dia. Menyesuaikan apa yang bersesuaian dengan yang ada dalam ayat Lita Baruk untuk mengambil barokah. Boleh jadi dia dia dapatkan daripada uh, ijazah daripada guru-guru dia. Saya dulu waktu menulis risalah doktora. musyrifnya namanya Syekh Profesor Syekh Omar Al-Ma'ruf Ali. Saya datang ke rumah Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali, dia tulis ayat. Setulis, setelah dia tulis ayat, lalu kemudian dia lipat. Setelah dia lipat, dia gulung, dia ikat pakai benang. Dia bagi pada ada jamaah yang sakit. Saya tengok saja. Dalam hati saya, ini nampaknya bid'ah ini. Wa atin bid'atin dalalah wa kulu adhan Apa kata dia? Abdul Samad, hadihi tamimah syar'iyah. Ada yang tak boleh haram. Tapi yang ini boleh sebab ini syar'i. Ini ayat-ayat ruqyah. Mungkin dia tahu dalam hati saya, saya nak salahkan dia. Ittaqu firasatul mu'min. Oleh sebab itu boleh. Cuma yang dikhawatirkan kalau dia buat gini nanti dipijak. ini dikhawatirkan jangan sampai dipijak orang sebab dia letak dalam tanah tak boleh haram. Atau dia bawa ke dalam toilet. Maka ini haram. Oh, jadi sebalik, maka seba, sebagiannya jadi pula ada yang menulis urup saja, dia tidak sambung untuk mengelakkan kalau bersambung dia khawatirkan. Nah kan, nah, kalau ingin dia buat maka dia buat seperti yang dalam dalam cawan atau dia tuliskan kertas dimasukkan sebagai doa istisfa atau yang dia bacakan kemudian dia hembuskan ke air adapun yang dikhawatirkan dipijak dikhawatirkan terkena najis dikhawatirkan dimas bawa masuk ke dalam toilet maka sebaiknya dihindarkan untuk apa ihtiyat untuk lebih berhati-hati tapi hukum asal istisfa dengan Quran maka dari Quran sendiri wa nunazzilu minal qurani ma huwa syifa kami turunkan Al-Qur'an ini adalah untuk syifa untuk obat kenapa Allah tak mengatakan dawa Obat dalam bahasa Arab dua, ada dawa, ada syifa. Ternyata dalam bahasa Arab, kalau dawa boleh sihat, boleh tidak. Tapi kalau syifa pasti sihat dengan izin Allah. Maka Allah gunakan kata wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa, bukan wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa dawa. Wallahu a'lam bissawab. Jangan lupa subscribe.